ሰላም ሰላም፣ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ድማ ብዛዕባ ኢምፐራቲቭስ ክንመሃር ኢና። እሞ ሰናይ ምክትታል። ኮፍ በል በጃኻ። Sit down, please. እቲ ማዕጾ ዕጸዎ፣ ወይ ነቲ ማዕጾ ዕጸዎ፣ ነቲ ክገብሮ እየ፣ ይቕሬታ። ነቲ፣ እቲ ዘይኮነ፣ ነቲ ማዕጾ፣ ነቲ ማዕጾ ዕጸዎ። Close the door. ነተን መብራህትታት ኣጥፍኣያተን። Turn off the lights. ኣእዳውካ ሕጸባቶም። Wash your hands. ዳሕራይ ደውለለይ። Call me later. መፋትሕኻ ዘክራተን። Remember your keys. ኣሕምልትኻ ብልዓያቶም። Eat your vegetables. ብዙሕ ማይ ስተ። Drink more water. ነቲ ፈተና ኢልካ ኣጽንዕ። Study for the test. ኣብ ውሽጥኻ ሓዞ ወይ ኣብ ውሽጥኻ ሓዛ። Keep it secret. ኣብ መስመር ሓንሳእ ተጸበየኒ። Hold the line. ዝህውኽ የብልካን። Take your time. ኢሜይልካ ሃሰስ በሎ። Check your email. ኣስናንካ መውጻቶም። Brush your teeth. ስራሕኻ ዓቅቦ። Save your work. ነቲ ኣኼባ ተጸንበሮ። Join the meeting. ብንጹር ተዛረብ። Speak clearly. ብጥንቃቐ ኣዳምጽ። Listen carefully. ሕግታት ተኸተል። Follow the rules. ቴሌፎን መልስ። Answer the phone. ነቲ መስኮት ክፈቶ። Open the window. ነቶም መምርሕታት ንበባቶም። Read the instructions. ነዚ ዶኩመንት ፈርመሉ። Sign the document. መልእኽቲ ግደፍ። Leave a message. ሳናጡኻ ጠርንፍ። Pack your bags. መከላኸሊ ቆርበት ተጠቐም። Use sunscreen. ነቲ ማዕጾ ሰግጦ። ነቲ ማዕጾ፣ እዚኣ ነቲ ክገብራ እየ። ነቲ ማዕጾ ሰግጦ ወይ ሸጉሮ። Lock the door. ብንጽህና ይቕሬታ ሕተት። Apologize sincerely. ብጥንቃቐ ዘውር። Drive safely. ንነብስን ስጋን ይግበረልካ። Enjoy your meal. ሽጋራ ኣቋርጽ። Stop smoking. ኣዘውቲርካ ስፖርት ስራሕ። Exercise regularly. ክዳውንትኻ ቀይር። Change your clothes. ነዚ ቪድዮ ረኣዮ። Watch this video. ቀልጢፍካ ብጽሓና። Visit us soon. ኣየር ቲኬትካ ቁረጽ። Book your flight. ብሕያውነት ለግስ። Donate generously. ነቲ ዕድመ መልሲ ሃበሉ። Reply to the invitation. ክፍልኻ ኣጽርዮ። Clean your room. ፍርቂ ለይቲ ተመለስ። Return by midnight. ሳዕሪ ኣይትርገጽ። Keep off the grass. ዕዮ ገዛኻ ኣረክቦ። Submit your assignment. ነቲ ሃጓፍ ኣውጽኣዮ። Take out the trash. ነቲ ጓሓፍ፣ ይቕሬታ፣ ነቲ ጓሓፍ ኣውጽኣዮ። Take out the trash. ነቲ ድምጺ ኣትሕቶ። Lower the volume. ትኽ ኢልካ ጠጠው በል። Stand up straight. ቴሌፎንካ ቻርጅ ምልኣያ። Charge your phone. ሳብስክሪፕሽንካ ኣሐድሶ። Renew your subscription. ቆጸራኻ ኣረጋግጾ። Confirm your appointment. መዓልቲ ኣኼባ ኣዳሉ። Schedule a meeting. ድርዒ ርእስኻ ተኸደኖ። Wear your helmet. ምስጢርካ ተኸላኸለሉ። Protect your privacy. ረዚመኻ ኣሐድሶ። Update your resume. ሓደ ኦም ትኸል። Plant a tree. ኣብ ከባቢኻ ዘለዉታ ትካላት ደግፋቶም። Support local businesses. ኣብዚ ኮመን ሚስቴክ እንታይ ኢና ንገብር? ኣብ ከባቢኻ ዘለዉ ትካላት ደግፎም። ኖ፣ ኖ። ኣብ ከባቢኻ ዘለዉ ሰብኣይ ዘለዉ ንዓቢ ሰብኣይ ዘመልክት፣ ደግፎም ድማ ንዓቢ ሰብኣይ ዘመልክት። ስለዚ ደግፋቶም ክንብል ክንክእል ኣሎና። ኣብ ከባቢኻ ዘለዉታ ትካላት ደግፋቶም። Support local businesses. ጠራሙዝካ እንደገና ኣብ ጠቕሚ ኣውዕላቶም። ኣውዕሎም ኣይኮነን፣ ኣውዕላቶም። Recycle your bottles. ንቐረብትኻ ሕቑፍ ኣብላቶም። Hug your loved ones. ከባብያዊ ተፈጥሮታት ዓቅባቶም። Preserve the environment. ናይ ስቃጥላ መግብታት ዕሽሽ በላቶም። Avoid processed foods. ሓደስቲ ቦታታት ኣጅር። Explore new places. ነተን ሸሓንታት ሕጸባተን። Wash the dishes. ንዓበይቲ ኣኽብር። Respect your elders. ኣፍካ ክደኖ። Cover your mouth. ካብ ፈቓቕ ነገር ተጠንቀቕ። Mind the gap. ቴሌፎንካ ድምጻ ኣጥፋያ። Silence your phone. ኣብቲ ሰሚናር ተኻፈል። Attend the seminar. ግዜኻ ኣብ ናጻ ኣገልግሎት ኣውዕሎ። Volunteer your time. ሰደቓኻ ወገን ኣትሕዞ። Organize your desk. ነቲ ነገር ደጊምካ ኩለሎ ወይ ድማ እዮሞ። እዮሞ ማለት ምእያም፣ ምኹላል ሓደ እዩ። Review the material. ነቲ ጉዳይ ናብ ዝምልከቶ ኣመሓላልፎ። Report the issue. ነተን ባተሪታት ተካእያተን። Replace the batteries. ምስ ዶክተርካ ተላዘብ። Consult a doctor. ቁመናኻ የዕርዮ። Adjust your posture. ኣቑሑትካ ብጽኑዕ ሓዛቶም። Secure your belongings. ቲኬትካ ቅቡል ምዃኑ ኣረጋግጽ። Validate your ticket. ነታ ፕሪንተር እንደገና ቀለም ምልኣያ። Refill the printer. ነታ ኣላርም ኣጥፋያ። Deactivate the alarm. ነቲ ኮድ ዘክሮ። Memorize the code. ነቲ ዲጂታል ሜኑ ኩለሎ። Navigate the menu. ሓደ ቋንቋ ምረጽ። Select a language. ነቶም ኣግማድ ኤሌክትሪክ ኣቋርናቶም። ነቶም ኣግማድ ኤሌክትሪክ ኣቋርኖም እዩ እቲ ሞስትሊ ኮመን ሚስቴክ ንገብሮ፣ ኣቋርኖም። ግን ኣቋርኖም ንሓደ እዩ ዝመልከት። ስለዚ ኣቋርናቶም ክንብል ኣለና። Connect the cables. ነቲ ዝባኑ ክፍሊት ጌርካ ኣጭርዮ። I mean፣ ፍሊት ጌርካ ኣጭርዮ። Disinfect the surface. ነቶም ንጥረ ነገራት ምዘናቶም ወይ ድማ ዓቅናቶም። Measure the ingredients. ነቲ ሕውስዋስ ኣዳውሶ። Stir the mixture. ን20 ደቓይቕ ኣብስሎ። Bake for 20 minutes. ቅድሚ መግቢ ምቕራብካ ኣዝሕሎ። Cool before serving. ብኢንተርኔት ተመዝገብ። Sign up online. ካብ ባንኪ ጥረ ገንዘብ ኣውጽእ። Withdraw cash. ረሲት ከም ዝተቐበልካ ኣፍልጥ። Acknowledge the receipt. ነቲ ንድፊ ወዳእዮ። Finalize the draft. Thank you ዛጓለይ። እሞ ቪድዮና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ብዝተረፈ ሰሰናዩ ጠጥዕሙ ንዓኻትኩም። And see you on our next video. And bye for now. This one.